Вай дуьгӀучу шарахь кхо шо кхачаза иштта хилла со. Вай дӀадугӀинчу шарахь Симпалати дисина тхо дуьххьара. Хьийзаш дарц долуш дуй, меца берзалой санна угӀуш. Эццигахь адам эзарнашкахь леш, доьзалшкахь леш, эрна ара. Тоьлаш йохуш, тоьла цо лаьттах ахка а охкуш, тоьла а йоккхий, оцу чохь леш. Лур доккха диларна, 2 метр сов дилла олура лоь. Суна и дага ца догӀу и, дедас. Иштта чоьхьа йоьллуш хилла неӀ. ХӀунда аьлча ло доккха а дуьллий, зенаш дора боху, лара боху, чуьра арадала йиш йоцуш адамаш. ТӀаккха иштта леш, тхо цхьана чохь хилла, тхан жима волу деваша тхоьца ца хилла хӀетахь. ТӀаккха сан дай, воккхал деваший шиъ-кхоъ дадий. Оцу буса воккхал деваша велла тоьлийчохь. Оцу тоьлачохь. Вала а велла, и дӀаволла вахана сан дай, цуьнан воккхал ваший, дадий кхоъ, тхан деда. Эрна арахь, цхьана коьллаш тӀе а виллина дуй, салаза метта текхуш, оцу лайлахула дӀа а ваьхьна, эрна арахь дӀа а воьллина, даьккха ма-деззара каш даьккхинера шаьш бохура. И каш даьккхича, ма-дарра, даьккха ма-деззара кӀорга каш ца даьккхича, берзалоша адам дуур бохура, каш даста а достий. Берзало яра боху лелаш мацалла. Цаьрга кешнаш даста а дош дуур бохура. ТӀаккха цхьацца волчо гӀора доцуш, дӀаволла гӀора доцуш, хьийзаш болу нах. Цара лайла дӀа а воллий, бӀаьста яьлча, дӀавуллур ву-кх олий, тӀе луй а хьокхий вуьтуш. Адамаш лара бохура. НеӀ хьаелла, ша текха неӀаре а воьдий, ла валарчу вирзина таг. Хийла бӀаьста яьлча, хазарш санна хьарча а хьарчий дуй, Ӏохкуш неӀарехь адамаш карадора волура дадас. Уьш дӀабохка ницкъ нехан а бацара бохура вовшийн. Иштта лара боху адам. ТӀаккха и вала а велла, вист тхан деда вахана-кх юха. Сан да велла, шен ваша дӀа а воьллина, чу веанчу буса сан да велла, тхо пхиъ дуьсуш, пхи бер. Кхоъ вукхунна а дисина, пхиъ тхо бархӀ де уже, оцу тоьлийчохь дохкуш ду тхо, хилла-кх тхо. ТӀаккха барт бина даьссий висинчу вай кӀантий, сан да дӀаволла. Вайшинна кхин ницкъ хир бац, беца ши сискал ю йисина, 10 денна. И ши сискал яахь, и бархӀ бер лийр ду, вай дан хӀума дац. Вукху шен вешин дӀа а ваьхьна, оцу шен вешин каш хьа а даьстина, оцу шен вешин улле охьавилла веза вайшимма аьлла, барт бина. ТӀаккха сан да цхьана жӀалмаш тӀе тема а дина, цхьа салаза кепара, оцу тӀе а виллина, лайлахула текхуш, шиммо рогӀана текха а веш, и дакъа, сан ден дакъа дӀадаьхьна. ТӀаккха халла ахкарш даьстинера боху берзалоша. Цунах гӀуллакх хилар шайна олура, хӀунда аьлча и каш даста ницкъ бацара, гӀора дацара шайна. И дисина каш хьа а даьстина, вайшиннах цхьаъ чу восса веза, хьо чу восса, ас хьоьга чу кховдор ву хьуна, аьлла-кх дас. ТӀаккха сан деваша чу воьссара боху, сан да чу кховдочу хенахь, оцу гарман арахь мичара дела ца чу салават деара боху. Аллахумма салли Ӏала. Цхьаъ адам дара, кхера а велла, вуха а воьхна, тхан деваша каш чуьра хьалтасвелла. Хьалтас, вуха ма вухалахь, вуха ма вухалахь, элира бохура дас. И хьуна хезаш дерг суна а хезна хьуна, декъала хилла хьуна хӀара шиъ аьлла. И салават шайна а хезна хьуна. Иштта ша-шен каш даккхар нисделла-кх сан ден. Оцу шена улле охьа дӀа а воьллина, уьш цӀа баьхкинера. Цул тӀаьхьа тхо тхан деваша жима верг хьакхийтира. Верховный судехь болх бина, Совет юстиции, Министерство юстиции хилла вара, грамотный, чӀогӀа дика, мотт йоза дика хууш хилла и. Цо ша цига дӀа ма кхечча, тхо хьа ма кхийтта, тхо Алматана 60 километр, 60 чаккхарма дӀавигина тхо, доьзалш цига дӀабигира. Цигахь чӀогӀа дика хиллера бохура, ялта долуш, стом болуш меттиг яра бохура. Ткъа цигахь шаьш дӀакхаьчча, хӀара генеральный директор нефтебазы хӀоьттина. Иштта должность хьалхе атта луш ца хилла. ТӀаккха мела а чу са деанера хӀокхарна. ХӀетте а хьаэца хӀума дац бохура цхьана а меттехь. И дагадогӀу суна, дада чу веана, тхан деда, уже тхо Тургене бохуш меттиг хилла, 60 километр Алматан гена йоцуш. Цигахь доккха хӀума ду-кх и. Киса дуьззина ахча дӀаделча, цхьа герга, 700 грамм, ялта ца карийра суна эца аьлла чу веана. Адам мацалла юучух араделира бохура. Болх карабахь иза. ТӀаккха тхо пхиъ ма дай, тхан ненан дисина. ТӀаккха зударша беш болу белхаш, буьйда кибарчиг ярий, поппар хьахарий, кир бесар дарий, иштта и хӀума деш. ТӀаккха тхан нанас, араяьлча, рогӀана дуьгура тхо. Шеца барт беш хилла, ахча лелаш дац олура, да, юучух арадаьлла адам. ТӀаккха рогӀана тхо а дуьгуш, цо барт беш, шозза дийнахь хӀума яа, ша а яа, шен цхьацца бер а дузу. Иштта барт беш хилла. ТӀаккха куьг лаьцна аьхке ю, вуьгуш ву со. Сайн ханна тӀекхачаре меца ма ву. Кхочура хӀетахь 5-6 шо. Вохвелла со, гӀелвелла, мацвелла, аьхке хан ю, тӀаккха тхан нана улле хӀуттуш, цхьа жимма оьрсийн мотт хууш яра. Работа есть, олура, работа нет. Хьан олуш дерг цхьаъ дара, тхоьга хьан олуш дерг цхьаъ дара, оха дӀахьоттуш дерг цхьаъ дара. ТӀаккха иштта лелаш, подожди аьлла, хаза лело цхьа, где-то, цхьа 25 шо, 24 шо хир долу жима зуда араелла, лаьттах текхаш яра цуьнан чӀаба, и дагадогӀу суна. Оццул йолуш, хӀорда пхьар санна том чӀаба йолуш жима стаг араелла. И чӀаба дагайогӀу суна цуьнан. ТӀаккха чӀогӀа тамашийна хьаьрса чӀаба яра. Ара а яьлла, эхана ах булх Ӏаьржа бепиг хьакховдийкх тхан нене. ТӀаккха и хьакховдийча, хьа а эцна, суна а хазахийта, меца ма ву. 5 шо догӀу сета, аса и сурт гойтур догӀу. Ас работа дай, элира тхан нанас. Работа нет, так бери, элира. На, так не надо, аьлла. Со велха озавелира. Меца ма ву, велха волура. Хьолу аьлла, гӀоч аьлла, сан бӀаьрг Ӏовдан Ӏовдан, вай сагӀа доьгуш дац, аьлла. Текхуш со воьлхуш дӀахьоьжура, бепиг юхке хьакховдийна ду. Вай кхоьллина Дело, и мечика а ма яра, хӀоккхул и даккхий бӀаьргаш хишах дизина йолуш хьакховдийначу иштта корта хьийзабора мечикано. Хьакховдийначу куьг а дара, оцуьнга хьоьжуш со а вара. Уьш бепиг юхке хьоьжуш. ТӀаккха тхо цӀа даьхкира. Цигара тхо цӀа даьхкича, хилларг кхин а телхина дара гӀуллакх. Арахь акха яьлла йолу яраш ша хӀуъа кхехкина, идиина. Цунах дӀовш даьлла, отравление хилла. Бала Ӏохкуш, чохь тхойшиъ чу кхаьчча. Тхан нанас пӀелгаш чу а йохуьйтуш, аьтта а деш, иштта цига бала ца леш, денбелира. Дадина а хӀума ца хиллера, тӀаккха тхан воккхачу вешина а хӀума ца хиллера, Сол жима йолу, сол йоккха йолу йиши, жима ваши, жима, уьш кхоъ отравление хилла. Иштта кӀелхьарбевлира тхо. Оццул халчу хенахь сагӀа доьхуш хилла бац-кх вайн. Суна гинарг ду и. Ас лайнарг ду и. И сагӀа ца доьхуш, текха а веш, валийта чӀагӀъеллера сан нана. Валийта текха а веш дӀаваьхьара, амма сагӀа хьама ца ийцара, шега болх ца белча. Эхь ма дара и. Вайца догӀуш ма дац уьш. ГӀалгӀашца а, вайца а догӀуш ма дац. Цхьа да гӀалгӀай веача, иштта шен вовза везарг а, вала гӀовший даьржина ма дара халкъ. ГӀалгӀай баьхча, ну йоккхуш йоллура арахь тхан нана. ТӀаккха ну йоккхуш йоллуш цхьа стаг веана-кх уьйтӀа. Къамел дора цара, цхьа кегделла цара, суна ца кхетара гӀалгӀаца. Тхан дедас элира: «Мила ву веанарг?» – аьлла. Вай кхевлина делора, оцу сан нанас гӀалгӀай хӀума ца элира, вайнехан стаг ву элира-кх, шен гергарнаш лоьхуш. Вайнехан стаг ву элира-кх. ГӀалгӀай ву ца элира хьо. Кхетий? Иштта зама яра и. Иштта зама. Хьажал, доьналла чӀогӀа хилла. ХӀинца цхьа масал далор ду ас хьуна. Мухьаммад Салахь вуьйцу хезий хьуна? Яздархо. Гадаев. 30 шарахь герга зерам набахтехь яьккхина цо. И муха яьккхина? И муха яьккхина? Уьш биссийначу хенахь, ас тхо хӀинца ма-аллара, адам леш, доьзалшкахь леш, шелонний, гӀелонний, цамгаршний яьржина тиф. Оцу тифо велира, тхан да а велла хиллера, сиха зангара. Шен ваша дӀа а веллина, хьавеача, шолгӀа оцу буса хӀара веллера сан да. Ша даьккхинчу каше дӀаверзийна-кх цара. ТӀаккха Гадаев Мухьаммад Салахь оцу районе ша долу адам кӀоштара леш дара бохура. Мацалла. Цигахь гӀалгӀай хилла ца Ӏа, нохчий, гӀалгӀай, немцой а, гӀиргӀирзой а, жайхой а, дуккха нах хилла цигахь, къаьмнаш, мацалла еш. Цо хӀун дина? Мотт йоза хууш ву аьлла, догӀанаш дӀаделла Мухьаммад Салахье. Складаш уьш керахь йолу. Цо хӀун дина? Виъ хехо герз схьа а даьккхина, шеца кегий нах а эцна, тоьхна охьа а виллийтина, тоха а ца тухуш, цара иштта барт бина аьлла цо цаьрга, Мухьаммад Салахьа аьлла. Тоха а ма то, церан герз царна улле, когаш, куьйгаш дӀа а дехкий, герз улле охьа а делла вита. ДогӀанаш дӀа а даьлла, ша долу хӀума дӀадахьийтина. Ялта. Оццул халчу хенахь, шолгӀачу дийнахь шена тоьпаш доху суьде. Шена и хир вуй хуушехь, адам кӀелхьардаьккхина цо мацалла еш долу. И доьналла хилар ду и, стогалла хилар ду и. Кхетий, гӀо дан шен халкъана аравалар ду и. Шех хиндерг хӀуъу делахь, тоьпаш дохуш шен грамотный а волуш, хууш ма хилла цуьнан ша на что он идёт. Кхетий? ХӀетте а и адам кӀелхьардаьккхина, тоьпаш тоьхна, и ша грамота хилар терра, 15 шо цига чохь даьккхина, араваьлча, кху цӀа веана, цхьа-ши бутт балий, юха бехк боцуш коча веана стагана уьш маьчка тесира. И вен ца тоьхна цо цунна. Шен ницкъ берш, боьха хабарш дийцича тоьхна, кхин 15 шо а тоьхна чу вара. Тоьпаш дохуш цо дина, хӀунда аьлча хьалха вай цӀа даьхкина шо ду хьуна, уггаре цунна мохк беза хан ю хьуна. Кхетий? Уггаре цунна хазнех санна дукха хазнийтина хьуна цо вайна. Стихиш а, кхидерг а, яздина, дуккха а хӀуманаш ю цуьнан яздина стихиш а, ша чохь волуш цо яздинарг а. Кхетий? ХӀай мархаш, кӀай мархаш, стигланаш сийна, гӀийла шуьйра хьежаш со хийла ма Ӏийна. Балано бӀарзвина кийра Ӏовжийча, гӀайгӀано гӀелвина дашна дӀатийча, Шуьгахьа накъост хилла ма ву. Шуна декъазниг ган а гойтий, гуттар шу Ӏаш веш вовза а вовзий. Ган а го, вовза а вовза. Хьуна гуш мел дерг хьан дуьхьа леладо оха, аьлла. То есть, иштта он был в таком, иштта декъаза дуьне деана, хьан веана, ах шо а далий, вала а велла. Иштта декъаза дуьне деана оцу стага. ТӀаккха иштта вай духор, вай духор бахьана, цхьа а бахьана доцуш, даьлла хӀума а доцуш, тоьпаш етташ, чубухкуш, вайн бу боху, уьш пӀелгаш багарбан бен хила а ма ца хилла. СаӀид Бадуев, Айсханов Шамсудин, Ӏарби Мамакаев, Ӏарби Мохьмад, шайн однофамилец ву уьш, цхьаъ ЛагӀнойрера ву, важа КӀиямартан тӀера ву, Мамакаев, фамилеш цхьаъ ю. ТӀаккха и Мохьмад Салахь вай вуьйцуш волу, уьш багарбар бен кхин хила а ца хилла, уьш йоцу хӀун тӀеш, уьш хӀаллакбина хӀунда беш хилла, напрашивается вопрос. Дера хилла, уьш кхетамийн, хьекъалийн, халкъ шайн халкъах дог лозуш хилла нах хилла дела. ХӀунда аьлча халкъ царна тӀаьхьа хӀуттур долу дела, халкъана хьалха уьш лаьттара буйла а хууш. Цундела уьш дӀа а бохуш, чтоб управлять людьми как быдло. Царна юкъахь дешна нах хилла. Арсанов гӀар хилла, Яндаров гӀар хилла. ТӀаккха иштта и нах, уьш, и церан оцу вайн корта дӀабаьккхича, бежан хӀуъу леш ма ю, юй, вайн коьрта нах хӀаллакбеш хилла-кх цара. Баш Дала делла гӀуллакх дацара цӀа даьхкича. Вай цӀа даьхкича, дан амал доцуш, ламасташ ду вайн, гӀиллакхаш ду вайн. Оцу ламасташ дуй, то есть наши нравы, наши традиции, ламасташ, белхашка кӀелхьардехира вай. Кхин некъ бацара вайн дендала. ХӀунда аьлча дуьххьара вай хьадаьхкича, юха махках дагӀа аьлла, арадолу дуьххьара хьадаьхкича тхо дара, и суна гина ду. Оцу кепара вай хӀаллакдеш, вай иштта лелош, Ӏедало деш, мискъал зарратал гӀо а доцуш, шайн уьйтӀа а ца буьтуш, нах, шайн йолу гӀишлош йолччохь юьтуш, дӀакхуьйсуш, иштта цӀа баьхкина, оццул хӀара мохк безаш, оццул хӀокху махке сатийсина нах, тен а боьрша а шаверг нах бара. Иштта хьабаьхча, кхин дан хӀума а ца хилла, белхашка кӀелхьардехира халкъ. Белхи. Общественный труд. Толстойс муха аьлла, Садо Мисарбиевий уьш хилла цуьнан доттагӀий, ловзаргий, сакъерамий, белхашкий вуьгуш хилла цара. И дешнаш цхьамма а бохуш дац, аьлла а дац, яздина, ну, ас сайн хьесапехь, сайна хетарехь дуьйцу. Потреблять меньше, чем работать. Но при этом труд не должен быть пугалом для одних и принуждением для других. Труд должен быть общественным, приятным, который объединяет всех людей вместе. И белхий ма бу. Шен лаамехь воьдуш ма ву цига, кхераме воьдуш вац, шен лаамехь лелош нах бу. А шен лаамехь деш долу гӀуллакх, ахь хьайн даггара деш ма ду, цундела и белхаш кӀелхьардехира хьуна вай. И цхьамма олуш дац, Ӏедало мискъал зарратал деш гӀо а доцуш, белхаш. Юха кӀирнах хьенехан гӀур ду шуна вай, цига гуллолаш бохуш. Шайн рожехь, шайн очередехь. Иштта и белхаш беш, буьйдаки барш ши. Кегий нах, хӀо метте хьал уже, хьалхарштой, шайн хечи когаш, поппарш, несагаш тӀебуьллуш, дӀакхоьхьуш, хьош, зузарий, кхетий, иштта оцу кепара. ТӀаккха кхин цхьа хаза хӀума а дуьйцур ду. Хьажал, и общественный труд должен быть приятным и общественным бохург и ду. Хьажалахь, и хӀун ду? Сакъера бохура кегий нах. Шайн йолуш йолу бедар хӀуманаш со мехкашка дӀахьажа, сан зарибар яа хьа а баьхкий, суна гинарг ду хьуна. ТӀаккха поппарш а йохуш, хьенех, хьан хилийша, хьайн шина остагӀа сан хьоьца цхьа къамел дара, йоӀ яра йистхила лууш. Аьлла, левина уьш хьа а бахкийтина цара. Чхьаш, чхьаш! Аьлла, баьхна-баьхна поппар тӀера. Уьш ша йолу тӀехь мел волу кхаа тӀера бедарш бехира хоттуш. Эй, Дала юьхьӀаьржа хӀоттехь, специально дикъахь хӀара тхуна аьлча. Шу белхий даьхкина, хи чу когаш хьалатара, шелгуш хьа а эций, несалш тӀе поппар буьллу ша. Бийна а буьйлуш, са а къуьйсуш, сарралц и кхо кӀант варцийра хьуна цара. Иштта белхий, приятно ду и хаза, иштта хаза вовшийн гӀо а деш, лелла уьш. И нах. Амма заманаш хийцаелла, дахар хийцаделла, амалш хийцаелла. Абузар Айдамиров ю яздина «Наши нравы», гӀазкхийн маттахь ю, «Вайн амалш», нохчийн маттахь ю. Цу тӀехь дерриг а дуьйцуш ду цо уьш. Дагардеш, ша валлий, оццул деза жайна цхьа а дац. ЧӀогӀа дика хӀума дуьйцу цо оцу тӀехь. Ма-дарра.